Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. M baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ, ŋa ali bisimilla. Kibaaru Network, ali niŋ ali baadiŋ Maliŋ Pa Manneh, ŋa kibaaroo tomboŋ moo fula le bulu. I be diyaamu kaŋ Adama Barrow laɲaa muŋ ye a loŋ ko a ye wo le siti United Democratic Party kamma. Ka kutindiŋolu le ka a fo ko ECOWAS la soojaroolu munnu ye a loŋ ko i be bankoo kaŋ, ko i la waatoo fele a be naa baŋ na, anduŋ i ɲanta i bondi bankoo kaŋ. Adama Barrow la lannabaliyaa Gambia National Army la, wo kamma la a be lafiriŋ ɲiŋ moolu ye sii koteke. Ɲiŋ ne ye a tinna, Yankuba Darboe be a la kuwo wulindi kaŋ puru United Democratic Party moolu si finti, muŋ si a tinna i ye demonstrationoo ke, Barrow ye naa a fo ko bankoo maŋ tara temberiŋ, puru muŋ be a tinna la wo moolu, muŋ mu ECOWAS soojaroolu, ye continuer ka sii bankoo kaŋ. Keŋo ɲiŋ a ko, muŋ ye kibaaroo ɲiŋ dii a la, a continueta a be saataroo ke kaŋ, a ye yitandiroo ke. Adama Barrow, planoo muŋ ye a loŋ ko a ye wo le dedaa puru ka a kata ka ECOWAS soojaroolu sindi bankoo kaŋ. Baawo UN walla European Union i ko i te wolu joo noo la koteke. Anduŋ ECOWAS soojaroolu la mandate fele a be naa baŋ na, i maŋ a jiki ko ECOWAS be a extend la ka jooroo ke. Anduŋ kodoo te Gambia bulu muŋ ye a loŋ ko i be wo jooroo ɲiŋ ke la. A ko mu kuu le ti muŋ ye a loŋ ko a ye Adama Barrow kijoo fara. Anduŋ a fele ɲiŋ ti lannabaliyaa be a niŋ Gambia soojaroolu teema, kewo ɲiŋ a ye wo fo. M be naa ŋa wo kibaaroo ɲiŋ sindi ali la. Moo doo continueta, wo fanaŋ be diyaamu kaŋ, Lamin, a bota kaŋ Angola. A fanaŋ be saataroo ke kaŋ, a ye yitandiroo ke. Adama Barrow, Gambia National Army, muŋ ye a loŋ ko a jututa i la, a maŋ i muta feŋ ti. A ko Adama Barrow, a ye moo jamaa toloo muŋ ye a loŋ ko i bota Senegal la soojari kundaalu to. Ɲiŋ moolu munnu ye a loŋ ko wolu le be Adama kanta kaŋ kabiriŋ 2017. A ko mu kuu le ti muŋ ye a loŋ ko a keta Gambia National Army ye dooyaa ti. Aniŋ fanaŋ lannabaliyaa muŋ ye a loŋ ko a sitita Adama Barrow niŋ Gambia National Army teema. A ko mu kuu le ti muŋ ye a loŋ ko a ye moolu fanaŋ, a ye lannabaliyaa sabatindi Adama Barrow niŋ bankoo diŋolu teema, ka a fo ko a maŋ bankoo diŋolu muta feŋ ti, hani i la security faŋo a maŋ jiki i la. Lamin a ye wo fo a la diyaamoo kono. A ko siiɲaa kiliŋ, toloroo keta Adama Barrow niŋ Gambia National Army la moolu teema, munnu ye a loŋ ko, a ko soojari fula, wolu taata nuŋ Turkey le, i bo koolaa jee, i naata ka i toloo, bari wo koolaa a nene maŋ ke, a nene maŋ taa Gambia National Army fanaŋ i la barracks kiliŋ to, ka taa jiibeeroo ke armyolu i be sabatiriŋ ɲaadii le i la tundoolu to, i be daamiŋ to. Lamin a ye yitandiroo ke, Adama Barrow, ate ye a miira ko Senegal armyolu wolu le ye a sindi. Bari a be yitandiroo ke la ka a yitandi a la ko Gambia National Army, itelu fanaŋ ye a kata baake ɲiŋ bankoo kaŋ ne. Lamin diyaamuta wo kuwo la, m be naa ŋa wo fanaŋ fanundi ali ye. Tentoo niŋ jayiroo be ali ye, alitelu munnu ka n lamoyi, ali niŋ ali baadimmaa Pa Manneh. Thank you for watching Kibaru Network. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Gambia diŋ kendolu, ŋa ali bee kontoŋ. Ali toolu niŋ ali naalu kontoŋ. Ka bo president la, ka naa PRO, aniŋ entire executive wolu bee tu, ka ali bee kontoŋ. Loolu bii n naata le puru n niŋ ali ye kacaa kuu la miŋ ye a loŋ ko, tooɲaa le mu, moo bee be worryriŋ baake miŋ be keriŋ, bari ŋa daliila koyoo soto teeri kanuntee doo bulu miŋ ye a loŋ ko a ye kumoo miŋ fo n ye, a ye sense make baake, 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 baake. N be lafi la le puru moo bee ye hakkiloo tu ɲiŋ audio to. Anduŋ ali si diyaamu a kaŋ fo a ye futa Adama Barrow la. Ali ye Yankuba Darboe la ɲiŋ problemoo miŋ je tentiŋ, ɲiŋ maŋ ke problème baa ti de. Bari ntolu Gambianolu, especially UDP diŋolu, ntolu le ɲanta ka n hakkiloo tu. Hakkili tuwo be daamiŋ foloo, foloo, foloo. Muŋ ne ye a tinna bii i be Yankuba Darboe la kuwo wulindi la, Yanks la problème i be wo wulindi la? Muŋ ne ye a tinna wo ɲanta ke la issue ti? A ko a ye joojolu le baa neŋ. Fo i maŋ wo le fo? Joojolu maŋ ke Gambia diŋolu ti ka tambi Gambia diŋ toomaalu la, i ye minnu bee baa neŋ Gambia. Gambia luwaa bukoo to, jamaa muŋ ne bi jee, a bi jee, nte, ali si n maakoyi, alitolu miŋ ye luwaa loŋ. Fo n na luwaa bukoo to, a be safeeriŋ jee le ko, niŋ i ye moo baa neŋ, i ɲanta a maarii samba la court le. Kaatu, kuu kiliŋ, i ye moo jamaalu le baa neŋ jaŋ. Anduŋ nte maŋ a miira joojolu barakata, walla i baalu beteyaata, i baalu le fisaata wo moolu ti ka minnu baa neŋ. I ye wo moolu minnu baa neŋ, i mu Gambia diŋolu ti ko joojolu mu Gambia diŋo ti ɲaamiŋ. Muŋ ne ye a kendi, moolu minnu ye moolu faa, wo maŋ ke problemoo ti de. Adama Barrow niŋ a la mansakundaa ɲaakoto, aniŋ joojolu ɲaakoto. Constitutionoo miŋ fayita ɲaamoo kono, wo maŋ ke problemoo ti Adama Barrow niŋ a la mansakundaa moolu ɲaakoto. Sidi Njaye niŋ Fabakary Tombong Jatta miŋ ye a loŋ ko state of emergency londiŋ kunto jaŋ, Sidi Njaye ye moolu barandi fo doolu faata siloo kaŋ. Wolu be dookuwo la hani bii. Adama Barrow niŋ a la mansakundaa maŋ wolu je kewo mu problemoo ti. Ɲiŋ bee maŋ ke problemoo ti. I ye a loŋ Adama Barrow lafita miŋ na, ŋa naa a fo ali ye Gambiyanoolu, ali be ali hakkiloo tu la ɲiŋ kuwo to baake. Kulloo miŋ be ɲiŋ kuwo to saayiŋ, m bi naa wo le wuli kisi la. Anduŋ moo bee ye ɲiŋ fo, fo Adama ye a loŋ ko ŋa a loŋ ne, a be kuruŋyaa miŋ to. A te beŋ na fereŋ. Ali a loŋ ko ECOMIG soojaroolu miŋ be Gambia, waatoo miŋ be i bulu, a maŋ siyaa puru i ye seyi. Saayiŋ UDP lom target niŋ fintita Yankuba Darboe, because i maŋ moo doo target, moo faalaalu i maŋ wolu target de. Because i ye a loŋ ne ko niŋ i ye wolu fintindi, ntolu maŋ taa findi la, n te feŋ fo la. Bari i se miŋ ne ke, wo lom ɲiŋ ti ko UDP le be noise ke la. I ye a fo ko hani bii Gambia maŋ tembe, i la kee maŋ tara haaɲiriŋ de, Tombaa maŋ tara haaɲiriŋ. N ka ko, ɲaadama Tombaa maŋ tara haaɲiriŋ, Adama Barrow maŋ tara haaɲiriŋ de. A be lafiriŋ ne puru alitolu ye noise ke. Niŋ ali ye noise ke, so i be taa fo la, because EU maŋ taa la ECOWAS joo la koteke. I ye a fo i ye le i maŋ taa joo la. A ka ɲanta la, Adama ɲanta laa la a faŋo la soojaroo la puru i ye a kanta. Ɲiŋ mu jata juu ɲoroo le ti, saayiŋ kuwo miŋ bi jaŋ, jata juu ɲoroo le bi jaŋ. Adama Barrow ye a miira smart fool lom a ti. Adama ye a miira a smart le, a maŋ smart. ECOWAS soojaroolu, tondi EU ka minnu joo, i ko i maŋ tee joo la koteke, according to n na sources. Ko i maŋ tee joo la. So Adama niŋ a la moolu siita le, i ye a plan, m be muŋ ne ke la, mammaŋo ke puru saayiŋ ECOWAS faŋo se a fo ko saayiŋ m batu ECOMIG soojaroolu ye tu jaŋ, ECOWAS se a joo. So saayiŋ UDP lom targetoo ti. Barrow. No, Adama Barrow, muna Adama, i maŋ smart. I maŋ smart. Nte be miŋ daani la UDP diŋolu bulu, hani i ka m bunti gaasoo le la, ali a bula i ye a joloŋ kaŋ. Noise kana ke. Noise kana ke de, because ali ye peaceful demonstration o miŋ ke, ali ye miŋ tandi, tondi, no, not even demonstration. Ali taata puru ka Yankuba Darboe ka a sembentuyaa, ka a tandi ko tajirenteyaa miŋ be laariŋ a kaŋ, ali wo muta hani m be finti la, ŋa ɲaa kaasi PIU la. PIU lu wolu mu kidoo juutolee le ti, wolu be fixiriŋ ne. Adama Barrow la planoo lomu ɲiŋ ti, because ECOMIG soojaroolu bi taa le. 6 months faŋ a maŋ taa sii la bankoo kaŋ. Bari niŋ ali maŋ noise ke, i bi taa la le de, because ECOWAS maŋ taa joo la, EU maŋ taa joo la. So i bi taa la le diyaakuyaa. Saayiŋ, jata juu ɲoroo siita, saayiŋ a faŋo a ye i baŋ soojaroolu miŋ to, silaŋ wolu le bi naa kanta la. Anduŋ a be silariŋ miŋ na, ɲiŋ coup d'État jawoo miŋ be keriŋ saayiŋ. Adama maŋ tara siya, niŋ ali maŋ ali hakkiloo tu, niŋ Adama maŋ succeed ɲiŋ to, Adama be resign la le. Janniŋ soojaroolu be a bondi la. NPP nkoolu, ali maŋ smart. Ali maŋ smart. So, ɲiŋ feeroo le be laariŋ puru ali se a loŋ. Moo bee ye ɲiŋ loŋ, ali bee ye a ke topikoo ti, ali a ke topikoo ti, ali bee ye a diyaamu, a ye futa Adama Barrow la, a ye a loŋ ko a be miŋ to ŋa a loŋ ne, m maŋ taa maakoyi la, because ntolu le faŋo maŋ lafi ECOWAS soojaroolu la Gambia bankoo kaŋ. I ye bo jee. Ɲoo ɲiiɲaata daamiŋ ŋa benteŋo loo wo to. Adama Barrow. So, ECOWAS soojaroolu, i lafita wolu le ye stay. Anduŋ Gambia noo, ntolu maŋ wo kodoo soto, m be i joo la miŋ. ECOWAS maŋ tee joo la, because i ɲanta laa la noo i faŋo la soojaroolu la le. Banku kote te keriŋ bii tiloo la, miŋ ye a loŋ ko banku diŋ koteŋolu le ka wo mansakee kanta. Fo ite Adama Barrow. I be seyi la le. M maŋ taa noise ke la, Yanks Darboe, ali maŋ taa soroŋ na. Ite Adama Barrow ye moolu baalu neŋ, ye moolu faalu neŋ. N na luwaa to, n lafita le, alitolu Gambia diŋolu, m be ali ɲininkaa la. Fo n na luwaa bukoo to, a bi jee le ko niŋ moo ye baanendiroo ke, i ɲanta a kiitindi la le baŋ? N lafita wo le loŋ na kaatu janniŋ m be diyaamoo siyandi la, n lafita wo loŋ na le. Moo bi jaŋ ye luwaa loŋ, ali m maakoyi wo to. Niŋ ye a tara nuŋ ko luwaa le bi jee miŋ ye a loŋ ko baanendiroo Gambia, because ntolu ye ɲiŋ complain le fo m maŋ a loŋ m be ke la ɲaamiŋ. Adama Barrow, i maŋ a je n ka miŋ fo i ye, a be naa muruŋ kaŋ, n ko i ye ko, ali ɲiŋ ke luwaa ti moolu miŋ ka baanendiroo ke, i ye a stop, because ntolu Gambia diŋ dammaalu, m maŋ ɲaŋ na ka ɲoo baaneŋ politique kuwo kamma. Ŋa hakoo soto ŋa party wo party support. Bari ŋa party wo support, i la moolu ka finti ka moolu baaneŋ. Ite faŋo la moolu le ka nte baaneŋ, nte faŋo kuŋo be moolu kono, i ye miŋ baaneŋ. Alhaji Bambo lom, i ye a loŋ ko Alhaji Bambo niŋ a maŋ tara ite kooma, Alhaji Bambo ɲaa soomaŋ maa ka nte baaneŋ. Alhaji Bambo ye nte baaneŋ. Kuma jawu te, kuma jawu duu, a maŋ miŋ fo n ye. Taliboo ko Njira Tana the same thing, a ye m baaneŋ. Nte niŋ ɲunu selo, i ye m baaneŋ. Ite m baaneŋ na, m maŋ kuu ke i la. Just because nte la opinion wo le maŋ dii i ye, ŋa miŋ fo wo le maŋ dii i ye. Fo i jarita le i be m baaneŋ na, m baa ye muŋ ne ke politikoo. A munta la ko nte ye loo rek ŋa Adama Barrow baaneŋ. Adama Barrow baa le, aniŋ nte le. Muŋ na m be Adama baaneŋ na? Muŋ ne ye a tinna m be dipiteelu baalu neŋ na? Niŋ i baalu maŋ kuu soto ɲoo la. Niŋ ali ye a ke nuŋ luwaa ti nuŋ, nte nuŋ n te feŋ fo la nuŋ, nte nuŋ moo bee be kuluu la le. Because niŋ miŋ ye moo baa neŋ, a be foloo la Adama faŋo siŋo le koto, because Adama faŋo la moolu le ka moolu baa neŋ. I maŋ a je bii a diyaata, i lafita puru ntolu ye keloo ke. Adama, i te naa niŋ UDP la de. UDP diŋolu, ali si ali hakkiloo tu ɲiŋ kumoo to baake, n ka ɲiŋ miŋ fo ali ye teŋ. Ali ali hakkiloo tu baake, baake. Ɲiŋ feeroo le be Adama niŋ a la mansakundaa bulu. A be daamiŋ bii, niŋ a ye ɲiŋ moyi, a kuŋo be teyi la le, because feere kote te a bulu puru ECOWAS soojaroolu ye stay Gambia. Feere doo ti jee, ali be finti la, niŋ ali fintita i ye tear gasoo fayi ali kaŋ, kirimbaasoo ye ke, i ye a fo hani bii Gambia maŋ tara tenkundiŋ, ECOWAS soojaroolu ye sii. M maŋ lafi i la n na bankoo kaŋ. So therefore, miŋ be jee, luwaa niŋ wo maŋ a tandi ko n na luwaa, n na constitution o kono ko baanendiroo mu kasoo le ti. Yankuba Darboe, muŋ ne ke a la, i be muŋ ne ke la, i maŋ taa soroŋ na. I maŋ taa soroŋ na de. Fo i be a soroŋ na. Niŋ i be a soroŋ na, Adama, m be a foloo niŋ Fatoumata Jawara niŋ moolu minnu bee be Barrow bala, i ka baanendiroo ke, ka moolu baa neŋ. M be wolu le bee soroŋ na. I bee tu. Alhaji Bambo le mu, Taliboo Konjira, wolu bee ɲanta soroŋ na, because i ka moolu baa neŋ. Haa? So saayiŋ, niŋ wo loŋ, wolu bee ɲanta soroŋ na. Foloo, ɲiŋ moo foloo tiyo la foloo. So ɲiŋ ne mu feeroo ti miŋ ye a loŋ ko Adama Barrow be a siti kaŋ aniŋ a la mansakundaa. Ntolu te ke la sababoo ti miŋ be a tinna ECOMIG soojaroolu be sii la Gambia bankoo kaŋ. M maŋ suulee la. N na soojaroolu, wolu le be kanta la Adama Barrow, a kuyaata, a diyaata. M maŋ taa noise ke la, UDP maŋ taa noise ke la. Niŋ i lafita, i faŋo la moolu taa, i niŋ i la moolu ye sii, i ye set doo bondi, i ye a fo ko, you know, i ye a fo ko NPP koolu le finti. I ye crime ke, i faŋo ye tear gasoo fayi i kaŋ. Puru ECOWAS se a miira ko wolu be siiriŋ ne. Bari i ye a loŋ journalistolu be Gambia le, i be a safee la. Ntolu de ntolu, UDP, m be ali daani la. Ali ye peace miŋ keep, ali wo keep, ali a maintain. Niŋ finti kotoŋo siita on the 25th, n kuluuriŋ baa ye futa jee. Soojaroolu niŋ wolu be tu la, ECOWAS soojaroolu niŋ i be tu la Gambia, i be tu la kandoo le kaŋ, bari a te ke la UDP diŋolu la noise ti Gambia bankoo kaŋ. M maŋ suula soojari mansakundaa la, sako niŋ n si soojaroolu ye tara, wandidiŋ soojaroolu kaŋ ntolu la mansakeelu kanta. M maŋ suula a la. N ɲanta laa la Gambia diŋ soojaroolu le la. Niŋ i maŋ kuruŋyaa ke, muŋ ne ye a tinna i ɲanta sila la i faŋo la soojaroolu la? Muŋ ne ye a kendi ite ɲanta sila la i faŋo la soojaroolu? I ye a loŋ Adama, i maŋ tara kuu kende kaŋ. Macky Sall ye ite tuundi le, anduŋ i be tuuneŋ na le fo i kaŋo to, niŋ Ala sonta. I ye a miira, i ye a loŋ. He who laughs, i ka a fo ɲaadii, he who laugh last, laugh most. Ɲiŋ ne be keeriŋ saayiŋ. Adama be jomoliriŋ ne, resign. Resign, i ye n dahandi, kaatu i maŋ na bankoo samba noo, Adama Barrow, resign. I maŋ bankoo samba noo, i be a miira i be feere, niŋ i ye feere wo feere la, m be a je la le. Adama Barrow, i ye feere wo feere la, m be a je la le. Ɲiŋ ne mu a la feeroo ti, Gambia diŋolu, ali bee si bo a kalama, ali ye a loŋ ko Adama maŋ feere doo soto de. Feere kiliŋo miŋ be a bulu, wo lemu ɲiŋ ti. Ali baŋ wuleŋ ke far, ali kana soŋ. ECOMIG ye seyi. Ye seyi bota daamiŋ, m maŋ suula i la. Gambia loŋ, ntolu maŋ suula ECOWAS la n na bankoo kaŋ. Yaya Jammeh le koleyaata i ti, Yaya Jammeh taata le. Saayiŋ, ite ɲanta minnu dali ɲooyaa la, i ye i koo dii wolu la. I ye i ɲaatiliŋ ECOWAS soojaroolu. ECOWAS soojaroolu la taroo Gambia bankoo kaŋ, kodi kesoo loŋ de. Ntolu maŋ kontoŋ siimaŋ faŋo mu n na problemoo ti, jiyoo mu problemoo ti. Silaŋ muŋ na n be soojaroolu muta la, miŋ ye a loŋ ko m be i joo la le, m maŋ a loŋ how long ne n ɲanta ka i joo. A kodoo te Gambia bulu. Anduŋ ECOWAS maŋ a duwaa faŋ ye naa, i ko ECOWAS, West Africa, ko Africanoolu le be ɲiŋ joo la. No, m maŋ i need, m maŋ ECOMIG soojaroo, m maŋ i need n na bankoo kaŋ, i ye taa. I ye a tinna Senegaleelu ye i ɲaa duŋ moo la. Ite, ntolu ye a loŋ ne miŋ be Senegal la palee kono. Bari bii feŋ te Gambia miŋ ye a loŋ ko Senegaleelu maŋ miŋ loŋ. Niŋ i lafita ite faŋo siti la, i si i siti kudeŋ, niŋ duniyaa nte nuŋ, i si i siti fo i ye jaa kudeŋ, moo maŋ kuu noo jee. Because i ye n dii Senegaleelu la. Ntolu la State House o kono, Senegaleelu ye miŋ loŋ jee, ntolu faŋo maŋ a loŋ jee. I ɲanta bo la jee le. Ite maŋ fit puru i ye ke ntolu la president ti. Wo le ye a tinna i ɲanta bo la jee. Saayiŋ, i be a face la le, soojaroolu diyaa kuyaa, i be i face la, i be i kanta la, a diyaata, a kuyaata. ECOWAS soojaroolu taa waatoo siita le. Yoo. Ɲiŋ noŋ kuwo ti de. Ali si a loŋ, i ko feŋ te kala koto duɲa maŋ miŋ loŋ. N si wo fo i ye, a ye koyi i la. Feŋ ne te kala koto duɲa maŋ miŋ loŋ. Adama Barrow, i niŋ feere wo feere naata, m be a loŋ na le, anduŋ n ka miŋ fo i ye, i si a lamoyi. Barrow Bandas. No, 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 ntolu niŋ ite. No, Adama Barrow, niŋ n niita la de, i be a fo la le hani. Assalamu alaikum, Lamin Kassama Forum ɲiŋ, ŋa moo bee kontoŋ, ŋa moo bee saama. M be ali kontoŋ na, Moo wo moo i too la aniŋ i kontoŋo la. Yoo, bii sibiti luŋ baa la wo. Ŋa kuu le je, meŋ ye a loŋ ko a be Gambia bankoo kaŋ. N ko fo n si naa, n fanaŋ ŋa n na contributionoo ke jee, n fanaŋ ŋa n daa ke jee, komeŋ banku diŋo. Gambia diŋo le mu n ti, n fanaŋ si n daa ke jee. Because bii ŋa nataaloolu le je mennu fintita kunuŋ niŋ baŋ. Yoo, i ko ko Adama Barrow a ye soojaroolu mennu promote, Senegali soojaroolu. Adama Barrow biriŋ a siita ntolu la ɲiŋ bankoo soojaroolu, hani a ye i promote, woto i si a loŋ ko a be suulariŋ i la puru ka i faa dulaa le to. Because ŋa i la promotionoo meŋ je, ŋa i la promotionoo meŋ je, ko, m maŋ a loŋ soojari kiliŋ ne fo soojari saba le baŋ, wolu bota naŋ Turki. M bota wolu kalama, niŋ a bota wo la, m maŋ feŋ je, bari ŋa a miira ɲiŋ ne mu siiɲaa fula ti, fo siiɲaa saba, a ka Senegali soojaroolu promote, a ko doo meeta a kunna State House, wo la timeoo banta. Saayiŋ koteke Adama Barrow, niŋ a be looriŋ, a ka a yitandi n na ko, Senegali soojaroolu, wolu le ye ate sindi ɲiŋ palaasoo to. Adama Barrow ka a yitandi n na fanaŋ ko, ate maŋ kiyaa Gambia soojaroolu la. Senegali la ɲiŋ soojaroolu mennu be jaŋ, wolu le ye ate sindi, ate be palaasoo meŋ to. Ala fo Adama Barrow ye a hakiloo tu baake. Ntolu ye Adama Barrow ŋa a sindi n na bankoo la siniŋ saamoo la kendeyaa, aniŋ n na bankoo la siniŋ saamoo la beteyaa, ŋa a bondi soojari mararoo to, because tiɲaaroo le be bankoo kaŋ. Wo le danda tambita n fee ka tambi kayiroo meŋ be bankoo kaŋ. Wo le ye a tinna ŋa soojaroolu bondi jee, ŋa karitewo fayi, m maŋ kili sika, m maŋ faŋ sika, ŋa karitewo fayi, ŋa a je ko ɲinnu ɲaŋ na bo la jee le. Wo tumoo le ŋa taa Adama Barrow taa, ŋa karitewo fayi, ŋa a sindi. Ousainou Darboe too la, a ye kampaaɲoo ke wo le la. A ko Ousainou, wo le mu ate faamaa ti politikoo kono, wo le ye ate wuluu politikoo kono. Woto niŋ ŋa a tara m be karitewo fayi la Ousainou ye, n si karitewo fayi naŋ ate fanaŋ ye la kampaaɲoo ke Ousainou Darboe too la. Yoo bii, niŋ Adama Barrow naata ke moo ti, meŋ ye a loŋ ko ate la feeroo niŋ a la katakuwo, wolu maŋ a samba feŋ perendeŋ kaŋ, fo Ousainou meŋ ye a loŋ ko a bankoo ɲini kaŋ tiliŋo niŋ tooɲaa kono, a ko ate fanaŋ be wo le kelendi la, komeŋ Yaya Jammeh ye Ousainou kelendi ɲaameŋ, a ye UDP kelendi ɲaameŋ, ka a je ko wolu kana a bondi semboo to. Adama Barrow fanaŋ ye wo kele kiliŋo buloo le wulindi UDP kamma, ko UDP le be a fee ka ate bondi semboo to. Ko UDP le be ate fee ka ate bondi semboo to. Adama Barrow, m be kuma kiliŋ fo la i ye. Ntolu Gambia diŋolu. Because niŋ i ye a je ntolu Gambia diŋolu jamaa m bulata UDP nooma, ŋa tombondiroo ke Ousainou na, Ousainou la ceekuu ɲimmaalu, aniŋ a la katakuu ɲimmaalu, biriŋ a be fondinkeyaa la waatoo meŋ na, a ye mennu ke, wo le ye a tinna Gambia diŋolu ye a tomboŋ moolu kono, puru ye a tambindi ɲiŋ patiyo ɲaato, meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ ne mu siiɲaa fulanjaŋo ti ka happen Gambia muumeo kono. Foloo foloo wo keta jumaa le ti, wo le mu Sir Dawda ti, Gambia moolu bee benta, sii maŋ bo sii kono, i ye Sir Dawda tomboŋ, i ye a tambindi i ɲaato. Aniŋ peeri taata karte fayoo la. Fulanjaŋo naata ke jumaa le ti, wo le mu Ousainou Darboe ti. Ousainou fanaŋ, mennu bee ka ke, a si a makatoo bayi noo le, a si a loŋ ko suuɲaaroo niŋ tilimbaliyaa meŋ be keriŋ, a si a makatoo bayi noo le. Bari niŋ i ye a je, a maŋ wuli ka fitinoo wulindi, moolu jikita a la le. Moolu laata a la. Woto wo jikinnoo niŋ lannayaa kono, a maŋ paree ɲiŋ na ka moo toora, a maŋ paree ka moo mantoora. Wo daliiloo le ye Ousainou deyindi, bari a maŋ ke ko Ousainou na deewo, wo UDP-nkoolu la deewo, wo mu ɲiŋ ne ti ko, ite le mu kee fateŋo ti, ite le mu moo ŋarintewo ti, wo le ye a tinna i ye i deyi i ma, because niŋ wo nte, i be i samba la kiitiyolu la, wo i be i soroŋ na kasoo buŋo la. Adama Barrow, wo maŋ ntolu sila, wo maŋ UDP-nkoolu sila. Kasoo buŋ maŋ ntolu sila, kiitindiri maŋ ntolu sila, kuu wo kuu ite ye a fo a maŋ ntolu sila. I ka a faamuyaa le. Gambia diŋolu be suulariŋ meŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko, ka tooɲaa niŋ tiliŋo sabatindi i la bankoo kaŋ. Gambia bankoo be dooyaariŋ ɲaamiŋ, naafuloo meŋ ka duŋ Gambia bankoo kaŋ, m buka a je n na bankoo la dookuwo to n na bankoo kaŋ. Bari n ka a je moolu bulu, mennu ye a loŋ ko wolu le mu dookuulaalu ti. Mennu mu dookuulaalu ti. Fo a keta poliisi ɲaatonkoolu le ti baŋ, fo a keta soojari ɲaatonkoolu, saayiŋ wolu faŋ daa te jee wo, ko ate la politikoo, a dedaa moolu ye, mennu ye a loŋ ko wolu maŋ tara feŋ ferendiŋ ɲiŋ ne kaŋ Gambiya diŋolu ye fo mantooroo. N na jaate kendeyaa maŋ beteyaa. N na senoo a maŋ yiriwaa noo. Konkoo be n na waati wo waati, bagaasoolu daa ka kafu. Feŋolu be jee n ka mennu koyiri. N na ɲewo meŋ mu n na ɲewo ti, n na baa, Adama Barrow ye n na baa muta, a waafi Europeanolu ma, wolu be diyaa n na kuwo ke la jee, Gambiya diŋolu buka nafaa soto jee. Adama Barrow ko ate niŋ Senegali fanaŋ, a ko i ye kambeŋo le sign puru i ɲaŋ na deemoo meŋ ke la baa kono. Bii niŋ Senegali ye ɲewo meŋ muta, Tanje baa daa la lem baŋ, Saɲaŋ baa daa la lem baŋ, wo dinkiraa koteŋ Senegali la motoo le be looriŋ, meŋ ka wo samba directly Senegal. Hani ŋa a tara ɲewo maŋ tara Gambiya bankoo kaŋ. Tooɲaa, ntolu ye bankoolu je le, mennu ye a loŋ ko, ntolu ye bankoolu je le, mennu ye a loŋ ko, hani mennu be komeŋ Angola jaŋ be ɲaamiŋ. I niŋ mennu ye kontaraatoo sign ɲewo la kuwo to, ɲewo bee ka jii baa daa la. Niŋ a jiita baa daa la, moolu be meŋ taa la, aniŋ moolu be meŋ saŋ na. Niŋ a ye a tara toni 1000, wo le ka duŋ marisewo kono. Wo toni 1000-ŋo, wo ka bo itolu la ɲee muta ɲewo to le foloo, wo ye duŋ maketoo kono. So too meŋ tuta jee, i niŋ i ka naa wo le peesa, ite ka a jiibee, i be meŋ ke la, i taa ti wo to. Bari Adama Barrow be maaɲaa siifaa meŋ na, Adama pareeta ka ntolu konkondi, Adama ye ntolu Gambiya diŋolu mindondi, saayiŋ Adama niŋ nii tooroo aniŋ wo le be bulariŋ nooma, puru ka n toomaa bee ke yele seloo ti. Yala a ye ɲiŋ fo le, a ko niŋ a kaɲeeta, yele seloo be moo jamaa le muta la. I ye a je, bari wolu niŋ moolu maŋ a la kumoo moyi, moolu ye a miira nuŋ ko, fo a ka a fo le UDP, bari wo nte de. A ko yele seloo be moo jamaa le muta la, because a bi naa tiɲaaroo niŋ masiiboo doroŋ ne ke la Gambiya diŋolu la. A bi naa Gambiya diŋolu hadaŋ i la le. A bi naa mankutu jawoo niŋ toorandoo dammaa dammaa, a be wo le ke la Gambiya diŋolu la. Ŋa ɲiŋ ne je Adama Barrow a la maraloo to, ŋa ɲiŋ ne je Adama Barrow la miirayaa, puru a be meŋ samba kaŋ naŋ Gambiya diŋolu kaŋ. Anduŋ Adama, niŋ i maŋ dookuwo ke, fo ko be tu la UDP kisikisoolu la. Foloo foloo i ye i ɲaatiliŋ Rohey Malick Lowe la. Biriŋ ko Buur Banjul, i ko be wo le kele la, ka taa fo ko UDP ka naa wo ke, moo wo moo niŋ a si ke noo future leader ti, moo wo moo si ke noo Gambiya la jamaa ɲaatonkoo ti, a si baara kendoo samba naŋ, a si nata kuu ɲaalamaa samba naŋ, Adama Barrow ye a bee kelendi, i be bulariŋ a bee nooma, puru i kana m bondi n na palaasoo to. N ko, Firawuna ye ɲiŋ sanji yirikoo ke le, a be moolu kuŋo kuntu la. Bari moo meŋ be a bondi la a la palaasoo to, a faŋo le ye wo kuluu. Adama Barrow wo to hakkiloo to, moolu la moolu bula, i ye dookuwolu ke. Anduŋ kolomoo meŋ be ɲaa soo la, ɲaa buka wo je de. Adama Barrow, kolomoo meŋ, ntolu mu Gambiya diŋolu le ti, m bee mu ɲiŋ bankoo diŋolu le ti. Bari ite be maaɲaa siifaa meŋ na, a ka munna ite mu naataŋ sinnoo le ti. Because niŋ a tara naataŋ sinnoo te i ti, Gambiya diŋo te ɲiŋ maaɲaa siifaa ke la, moo meŋ be Gambiya diŋolu maakoyi la, moo meŋ be Gambiya diŋolu deemaa kaŋ, ite ka wo maarii taa, i ka wolu buloo fatandi wo deemaaroo ma, i ko be suulariŋ moo jumaa la, komeŋ Sirifo Sonko keta ɲaamiŋ ka Kodoo Batara koo ka a dii i la. Niŋ i ye a tara i be suulariŋ wolu le la ɲiŋ municipal fenkoolu, Chairman Malo West Coast la dulaa aniŋ Banjunu, aniŋ Kanifing. Niŋ a tara i be suulariŋ wolu la ka kodoo taa, ka a tiɲaa komeŋ Yaya Jammeh ye a kodoo ke dondaŋo ti ɲaameŋ, a ka a la birthday celebration laŋo ti ɲaameŋ. Saayiŋ ntolu UDP-nkoolu maŋ suula wo la koteke. Ntolu be suulariŋ meŋ na, niŋ ŋa kodoo meŋ joo, a ye naa n na pootoo kono, a ye naa dookuwo ke Gambiya bankoo kaŋ. Banku meŋ ye a loŋ ko, biriŋ ite Adama Barrow maŋ wuluu, a bankoo ye a faŋ soto. Wo ite wuluuta saŋo meŋ, ɲiŋ bankoo ye a faŋ soto wo le. Hani kabi wo bankoo be tiɲaariŋ. Ite fanaŋ ye naa loo wo la, i maŋ koo kurundiŋ hama a kamma fo ka a tiɲaa. Bari a niŋ ite be ɲoo la. A be meŋ laa la ite kaŋ, bankoo be meŋ laa la i kaŋ, ite be wo je la i ɲaa la. Ala ŋa ta. Bankoo be meŋ laa la i kaŋ, Adama, ite be wo je la i ɲaa la le. Bari m be kuma la moolu ye, mennu ka munna ko Mandinka diŋolu baŋ, fo Suruwaa diŋolu lem baŋ, fo Fula diŋolu lelu mu baŋ, Adama Barrow la ɲiŋ keloo, a be atolu meŋ tambindi la. A be doo kono meŋ keta ntolu faŋolu la jaarankoo ti, Jaara Jifiini diŋo, i ka a fo meŋ ye ko Ablaye Saɲaŋ. Wo Ablaye Saɲaŋ, wo le mu IG ti. Wo IG, i ko Adama Barrow ye V8, ŋa a je wo motoo, i ye wo le yitandi ko Gambia Police Force. GAR, V8 o ɲiŋ kono. Ok, Adama Barrow ye wo saŋ, a ye wolu dii wolu la, wolu fee butuŋ, Adama Barrow mu wotolu la alandiŋ ne ti. Niŋ wo ye meŋ fo wotolu ye, i be wo le ke la. Bari n si ɲiŋ yitandi Ablaye Sagnang ɲolu fanaŋ na ko, dookuu palaasoo i ye wo le mara. Wo dookuu palaasoo fanaŋ, jumaa le Gambia diŋolu bee ye meŋ wo meŋ marandi a la, wo le mu Adama Barrow ti. Niŋ wo ye keeɲaa ke, keeɲaa meŋ maŋ beteyaa, wo ka atolu bula keeɲaa la, keeɲaa meŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa. Ali si ɲiŋ loŋ ko, ŋa Yaya Jammeh bondi jee luŋ meŋ, ŋa Yaya bondi jee ɲaamiŋ, n be Adama fanaŋ bondi la wo le ɲaama. N te kele ke la, n te feŋ perendiŋ ke la. Niŋ a diyaata a ye, moo wo moo diyaata a ye, a ye a muta, a ye a soroŋ. Niŋ a diyaata a ye, ntolu kono baŋ, Gambia diŋolu kono, a ye moo wo moo muta, a ye a soroŋ. Bari atolu Mandinka diŋolu, mennu ye a loŋ ko ali ka ali palaasoo ɲaatonkayaa, ali kana Adama Barrow ke moo ti, meŋ be ali ke la kelelaa ti. Ali ye foɲo la. Because niŋ meŋ morandi ye a ke, a te wati la, a te beteyaa la i to fanaŋ. Ali si sabari wo la. Dukare. Niŋ meŋ be sabari la Ala ye, i be sabari la, niŋ a ye a tara fanaŋ ko, i ka ɲiŋ yitandi ko, Yankuba Dabo, haa, Adama Barrow be a samba la kiitiyo la, wo niŋ wo nte, Adama maŋ tara a samba la kiitiyo la, n tuloo be la, i ko la information minister, wo le ko Adama maŋ Yankuba samba kiitiyo la, jumaa le ye Yankuba samba kiitiyo la, ko wolu le mu judicial ti. Ntolu be a fo la, a la wo kumoo nte tooɲaa ti, a la wo kumoo politikoo le be a kono, jumaa le be bankoo ɲaato, jumaa le niŋ Yankuba ɲolu be kiitiyo la ka kotoo, wo le mu Adama Barrow ti. Adama Barrow niŋ ɲiŋ bankoo moolu be kiitiyo la ka kotoo. Niŋ ye a tara judicial fanaŋ ye wo le fo, moolu be bankoo kaŋ ne, audit report ye meŋ yitandi, i ye tiɲaari baalu le ke bankoo kaŋ. Moo kiliŋolu ye naafuloolu tiɲaa, i ye dindiŋ 70 faa. Munaŋ na joojoolu maŋ wolu maarii ɲolu kumandi naŋ? Ka naa ka a yitandi i la ko, Adama Barrow, wo daa te jee, bari ntolu le daa be jee. Ali ye ɲiŋ meŋ ke, a maŋ beteyaa. Meŋ diyaata ntolu ye, n be wo le ke la ali la. Komeŋ ali ka ali ye Yankuba kumandi ɲaamiŋ. Ko IG, ite ye Yankuba kumandi, janniŋ ite ka Yankuba kumandi, i ka wo samba naŋ ko judicial le ka suuloo be a la. Ablaye Sagnang, fo ite ɲaa fanaŋ maŋ moolu je, mennu ye moolu la dindiŋolu faa, aniŋ moolu mennu ye COVID-19, i ka a fo a ye ɲaadii, coronavirus, moolu meŋ ye n na kodoolu suuɲaa, n na kundaa koteŋolu, mennu ye booru kuruŋolu dundi. Munaŋ na Ablaye Sagnang, i maŋ taa wolu maarii ɲolu muta naŋ i ye naa i dundi? I ye a je niŋ n ko n be fatamfansoo samba la naŋ bankoo kaŋ, ɲiŋ ka fitinoo le saabu. Niŋ doo fanaŋ naata saama, wo fanaŋ ye a too fatamfansi kiliŋo ti. Munaŋ problème. I ye a moyi le, Lamine ye miŋ fo, a la diyaamoo kono, aniŋ kewo muŋ ye a loŋ ko i diyaamuta. Adama Barrow, a fele ɲinti a ye lanna landi. Yoo, moolu, this is digital world. Feŋ jamaa buka fili. Baawo moo si feŋo dedaa ɲaa wo ɲaa, moo doolu be jee i keta hakilimaalu ti. I ka i miira beyond expectations. Niŋ kuwo keta, i te sii, kuwo si bara, moolu si bara a kaŋ ɲaa wo ɲaa, i te si sii i ye i miira, muŋ ne ye a tinna ɲiŋ keta, a keta ɲaadii le, muŋ ne faŋ ye a tinna a ɲanta ka ke. Yoo, niŋ i ye wo moo siifaa soto within the society, within a circle, a kana ke feŋ ne ti muŋ ye a loŋ ko a ka ke moo jamaa la mantaabeŋolu ti. Wo kamma la moolu ye i miira, muŋ ne ye a tinna Adama Barrow ye ɲiŋ Yankuba Dabo kaɲapa kaŋ. I ye a je ko feŋ te jee muŋ ye a loŋ ko a si a soto noo. I naata a je fanaŋ ko, look, because ECOWAS la mandate is finished in the Gambia, and Adama is not comfortable with the security of the Gambia National Army. Ɲiŋ ne ye a tinna he is seeking for another extension of ECOWAS soldiers mandate in the Gambia. Yoo, soojaroolu be siti la jaŋ ɲaamiŋ na, wo le ye a tinna a be ɲiŋ bee ke kaŋ. Ka a fo ko ka moolu piraasi, ka kuwolu ke. Muŋ be a tinna moolu be finti la kamfaatooyaa, ka kuwolu ke, i ye a fo ko, bankoo maŋ tara secure-riŋ, bankoo be problemoo le kono, puru i si ECOWAS tendi noo jaŋ ɲaamiŋ na. Adama Barrow be wo dammaa, wo le ye a tinna i be ɲiŋ bee ke kaŋ. Yoo, moo muŋ fanaŋ ye a loŋ ko a diyaamuta Barrow la a ɲaaloo Senegal la soojaroolu kaŋ. Nte de tooɲaa tooɲaa, personally, I feel very ashamed when I see foreign securities taking care of our national security, securing our president. A tara n banku diŋolu be jaŋ ne. Hadamadiŋ wo hadamadiŋ, ite la suwo kono, i ɲaa maŋ bo i faŋo la kuwo fee, fo i ka moolu la suwo kono kuwolu, wo le ka ite ɲaa bondi. Ite la hadamadiŋyaa naasita. I la suwo kono muŋ be jee, wo maŋ i ɲaa bo. Hani a tara dalasoo i ka i baluu wo le la, moolu ka i baluu dalasi 100 la. Ite la dalasoo ɲanta ke la ite ɲaa koto 100 le ti. I maŋ ɲaŋ na ka i la suwo kono fili jee, i ka taa wandi suwo kono la kuwo ka ite ɲaa bo. fo i ka i la suwo kono taa fili jee, i ka taa wandi taa taa. And wo le keta Gambia currently. Barrow felt ko Gambia National Army has no values, has no enough training, and there is no trust between our presidency and the national security. Feŋ meŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta ka bankoo tanka, banku diŋolu tanka, bankoo la alifaalu tanka. Ite ko niŋ ite ɲaa maŋ bondi wolu la tankaroo fee, walla ite maŋ laa wolu la, lanna te ite niŋ wolu teema, woto wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a kijafaroo walita le. This is the most fearing issue meŋ ye a loŋ ko niŋ nte ye miira, walla fearful issue meŋ ye a loŋ ko niŋ ŋa miira la bankoo kaŋ, a ka n kijoo fara le. Because bankoo la security be laariŋ, bankoo diŋolu la tankoo be laariŋ bankoo la security officers le bulu. Saayiŋ niŋ bankoo ɲaatonkoo a ko a maŋ jiki wolu la, Yaya Jammeh naa la Yaya Jammeh yaa. Kabiriŋ a ka bondi jaŋ, the first statement a ye muŋ dii Adama Barrow wo leŋ, please, don't play with the security of the country. Please don't play with the security of the country. That does not mean ko don't trust them. Don't trust them. N ko, hadamadiŋo si ke ɲaa wo ɲaa, hani a ye a tara banku duniyaa bee le i bayito, i be moo kiliŋ je la walla moo fula, wo moolu kono mulu ye a loŋ ko i be lafi la i la Ala kamma, kiilaa kamma. Hadamadiŋo si ke ɲaa wo ɲaa, Ala le ye moo, hadamadiŋo daa wo ɲaama. Moolu si i bee to ɲaa wo ɲaa, i be moo kiliŋ fula soto la le mulu ye a loŋ ko wolu be lafi la i la Ala kamma dammaa. Adama Barrow taa fo la ate wo maŋ wo soto within the army. And a ye wo moo fuloolu mulu soto within the army, mulu ye a loŋ ko i lafita ate la Ala kamma, kiilaa kamma, wolu fanaŋ ye moo fula soto mulu ye a loŋ ko wolu fanaŋ lafita wolu la le Ala kamma, kiilaa kamma, muŋ be a tinna le i ye i bula kuu wo kuu la i be a ke la le, and i ye i bula a la ɲaamiŋ i be a ke la wo le ɲaama. This is how we build trust. Ntelu ka naa trust dii, ŋa a dii moo la. Wo fanaŋ ye a la trust ka a dii moo la. N dammaalu ye dookuwo ke as banku diŋolu. Bari Adama ko bankoo diŋolu la feŋo, State House kono, wo maŋ ke ate ɲaa koto kuu ti. Senegaleelu le ka tabiroo ke n ɲe. Senegaleelu le be n na communication o to. Senegaleelu le ka n na kidoolu muta. Senegaleelu le ka loo bundaa to niŋ i lafita la n na State House o to. Niŋ i lafita, sorry, Gambia la communication o, everything, Senegaleelu le be looriŋ ŋa kuwo bee to. Mulu ye a loŋ ko a ka ke, a too duŋ faŋ, State House, na first lady, everything, a bee be Senegaleelu le buloo kono. Wallahi, wo balafaa warata baake. A sovereign nation. A sovereign country. A country that we said gained her independence for over 55 years. 56, ŋa a maŋ fo 57 be wo le kono. N ko, i ye a je niŋ n maŋ tooɲaa fo ɲoo ye, n be faniyaa le fo la ɲoo ye. Bankoo diŋolu, ali bankoo muta, ali ye bankoo horoma. Tenturoo niŋ jayiroo be moolu ye, mulu ye ali kalamu, ali niŋ ali baadimmaa niŋ paamaa niŋ tanki fo ɲiŋ Kibaaru Network.